14 Briganti, Colombo 15 Fermi, Cossini 6 Calzavara. Auguro una buona partita. Occhio! Pigno in testa e dopo su lei. Tecnico del suolo. Fanculo, io capito, gol! Dai, Vaffanculo! Dai, Dai! Dai, Rossetti! Occhio! Dai! Attenti! Attenti! Occhio, no! Va dentro, va dentro, va dentro, va dentro! Va dentro! Dai che arriva! La misura proprio del gorro. Dai che difesa, eco, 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 eco là! Dai che madona, se fa a schena. Dai che bea! Via, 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 via! Vai! Dai! Dai che riva! Ah! Vai, vai, vai! Dio porco! Dai, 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 cosa del sbafalo? Cosa combina? Rigore. Arriva là! Che tira el balon! Alza che se suga!